Fáilte go Splanc. Aniu, táid chun targanú áilíocht a dhéanú, a líonn Gníomhú Ribeach. Go dté sin, ó sin ar díon leachs was trí spás na náphuipi boga. Cos é isce bogus was trí gas na blethe, agus sa ceis seo, tuairli pepper. Fáin go bhicinn tú seo. Seán méid a táid don targanú seo. Isce, pepper tuaille, deithan bia, agus glunne. Lug na glunne mamar seo, le spás itri. Cuirte sa ciad, tríú agus 5 glunne. Is féidir leat de scill na mata clachtain leis na caribh ar seo. An an targanú seo a bheicáil mar sceart. Caimmuid deithan bia chur san isce. Dearg sa ciad, bhui sa tríú, agus garm sa 5 glunne. Anis, fill an pepper tuaille. Bhí cinnte go bhfuil sé bog agus tean go leor le sís na glunne. Da cé písa uainn de seo. Nuair tá sin deanta, chuirmuid is seas na glunne mar seo iad. Can ceall dríocht é sin? Well, ní dríocht tá gceist a áilíocht. Seo Gníomhú Ribeach. Can leacht ag bogu i gcoinne don tarint, trís na spásna sa pepper tuaille. In éag 5 feictear an éifeacht donlan a bhíonn ag an Gníomhú Ribeach. Féar na daithne uair atá cruthaíogainn, áirse agus glás. Bhí cinnte tríala bun seas an targanú seo sa bhála. Go dtí an cid bhuaile, sang fá.